matatapos eh. May lemo. May lemo. Yak natigilik eh. Bakit ang baka? Good. Good. Spicy. Cheese Florio. Spicy yan. Oh. Lagay ko po, spicy. Yung sarap, kinain mo daw. Ganyan ka lang. Kainin mo. Ooh, they level. Kunyari, patay ka na daw. Yes, patay ka na daw. Jeez. Kala ko pumapalindog kay. Lagi yung spicy. May lemo. Spicy yan. Oh. May lemo. Sig. Wait lang. Sig. Hindi. Ito. Patay. Dalawa magkalaban. Sig. Hindi. Patay na daw. Hindi, kamay na lang daw. Sig. Wala na, tawa-tawas na.